Fraccion 21, pa nos fraccion ta tres motibo pakico nos no a of nos no ta bay participa den e debate. E prome un ta cu manera wordo treci dilanti, e Raad van Advies no a duna un conseho riba e presupuesto actual. Nan a duna un conseho riba un presupuesto cu ta inclui BTW, cu ta completamente diferente. Dus un reforma fiscal, entradanan di gobierno, esey ta gran parti di e presupuesto y bo entradanan. Dus una bes bo cambia e modelo ey, Raad van Advies lo mester a bolbe toetsen. Na di dos lugar, CAFT tambe ta duna conseho riba presupuesto, CAFT tambe ta duna un conseho ariba e presupuesto cu BTW. Dus CAFT no a duna chance of no a wordo duna e oportunidad pa duna un conseho ariba e presupuesto actual. Esey ta algo cu m'a trece den e Seniorenconvent y voorzitter y miembronan di coalicion of voorzitter y miembronan di coalicion a bisa cu CFT lo toetsen begroting despues cu parlamento despues cu parlamento pasele. E pa nos por haci nos trabou nos mester di tur herment na nos disposicion. Dus un conseho di Raad van Advies riba e presupuesto actual, un conseho di CFT riba e presupuesto actual ta increiblemente importante pa nos por haci nos trabou. Y finalmente, na Aruba nos tin un LAFT, un Landsverordening Aruba Tijdelijk Financieel Toezicht. Esey ta stipula cu e normanan cu e presupuesto mester cumpli. Nos no tin exoneracion pa 2023 di desvia di e normanan. Dus e presupuesto presenta awor aki e tampoco ta den cumplimento cu e LAFT. Parti di nos trabou como parlamentario ta, ya, mantene e orden constitucional, sigui nos leynan y controla gobierno. Y riba cada un dje puntonan aki, presupuesto 2023 y, ya, coalicion ta violando, ya, nos orden constitucional, proceduranan di parlamento. Dus mi no por comprende con mi coleganan por bay voor of acepta pa parlamento ta manca den haci su trabou ariba e ley mas importante cu nos tratado tur aña. Si e ley pasa den su forma actual, e ta den violacion di e LAFT, dus nos lo wak CFT bolbe recomenda un aanwijzing pa trece e presupuesto dentro di e normanan di e LAFT y nos tin cu bolbe ripiti tur e procedura. E biaha aki si mi ta kere cu un, ya, un aanwijzing of un instruccion na gobierno no ta na su lugar. Y fuera di esey mi ke ta dilanti tambe. Dus e aña aki pa prome biaha den historia di Gabinete Wever-Croes nan a entrega e presupuesto na tempo. E e punto of e bentaha di entrega e presupuesto na tempo ta cu bo tin tempo pa reuni den comision cu director di tur departamento di gobierno pa nos por haci mas pregunta. Wak kico maneho ta pidi specificacion. E bo sa cuanto reunion a tuma den comision cu diferente directornan di departamento di gobierno desde cu presupuesto a wordo entrega te acabo? Cero. Ni un reunion di comision a wordo yama cu e directornan pa trata e presupuesto actual. Dus, ta violacion di tres ley y plus e herment cu parlamento tin pa e comisionnan yama e directornan pa nos por tende di e directornan ora nos ta papia cu e ministronan den cos, cero, ni un a tuma lugar. Dus realmente esaki ta un, ya, un imposicion ariba parlamento. Manera semper mi ta dilanti, e tres partidonan di oposicion tin mas voto cu esnan di coalicion. Dus pa nan procede di e forma aki ta den violacion di tur reglamento. Sigur no por ta den interes di pueblo. Bo kier un parlamento miho ekipa cu hermentnan necesario pa tuma e decisionnan. Bo kier un parlamento proactivo cu ta yama tur director. Y nos ta tin tempo, si awor aki nos ta november, nos tin dos luna. Ni un comision a reuni cu e director di departamento. Dus realmente ta un berguensa con e cos ta procediendo den e pais ki den momentonan aki. E consecuencia ta bay ta mas pisa riba cada hogar di Aruba y mi ta kere, ya, mi conseho na pueblo ta realmente tuma contacto cu boso representantenan, si bo a vota pa un di e 11 miembronan di coalicion, vocifera bo descontento cu gobierno of parlamento awor aki sin hermentnan necesario ta bay pasa un presupuesto cu ta bay nifica mas medida riba boso. Pa esnan ku a vota pa e partner mas chikito di koalishon, esta Raiz, nan tin dos parlamentario eidenan ku ta sinta ta guli nan integridat. Bisa nan, nos kier boso biba boso integridat i defendé e votonan ku nos a depositá den boso. E debolbé e konfiansa ku nos a depositá den boso pa defendé nos kontra e tirania di un gobièrnu ku ménos voto ku oposishon.